A bɛ lap Nuɔr. Bɛ kira. Wun ɛ Lɔw, a wun ɛ Lɔw, wun luɔr Jikäny. Wun ɛ ko̱r mɛ yieth kɛ jɛ ko̱r mɛ bɛ cop yɛ Lɔw. Ko̱r mɛ bɛ cop puɔ̱nydun yɛ Lɔw bɛ cop. Wun ɛ ko̱r mɛ kään ɛ cop kä yɛ, a wun ɛ jɛ thur ɛ Gaajiok, thuɔ̱n ɛ jɛ rɛy Gaajiok. Thuɔ̱n ɛ jɛ rɛy Gaajiok, ko̱r mɛ thuɔ̱n ɛ jɛ kɛ Nathɛr cuɔ̱n ɛ wä nhiam. Thuɔ̱n ɛ jɛ kɛ kɛɛl bɛ puɔ̱ny nan päl kɔn Nuɔr diaal. Wun ɛ Lɔw ɛ naŋ ɛ dam. Na diaal ben ko̱r ɛmɔ ko̱r Jikäny. Wä kɛ mɛr nyieny ni kɔn kɛ Jikäny kɛ rɔ̱diɛn. Ko̱r ɛmɛ ko̱r akɛ Jikäny, kɛ Jikäny, Jikäny, ɛ ji̱ Nathɛr kɛ ni ji̱, ni ji̱ Nathɛr, ji̱ Nathɛr, wä ji̱ Nathɛr kueth. Cuɔ̱n ɛnɔ. Guam tɔ̱ yuer Pangak. Yuer Pangak dup kɛ nhial kɛnɛ piny, yuer dup kɛ nhial, yuer dup kɛ nhial, yuer mpom boc, yuer ŋun lɛl, yuer nan, yuer alɛ ŋuar Pangak. Wun a wiɛ. Cɛ na jiɔ mɔn yɛn ji̱ Pangak mi lar yi mëëdan. Ŋuɔ yier wiaa kui̱. Kɔr a lo̱ŋ. Cu thuɔ̱ɔ̱nɔ. Thuɔ̱ɔ̱nɔ nyɔk ɛ ben. Yɛ wä rɛy lɔkä. Wunä luɔrɔ Lɔw. A wunä ka wä luɔrɔ Lɔw. Ji̱ Pangak luɔrɔ Lɔw. Ji̱ Binti a wunä ŋuɔ yier. Bia Lɔw bia kä bɛ luɔr. Wa ma ba luɔ̱ŋ kɛ Lɔw kärɔ̱diɛn, ba luɔ̱ŋ Lɔw kärɔ̱diɛn. Cɛ Lɔw tiam. Ɛn tääni cɛ wä Bintiw. Walɛ mɛ. Mi kual lat mi kulɛ ruac ŋä walɛ mɛ kuɛ a share ɛn video mi kulɛ ruac ŋä walɛ mɛ. Cɛ jiɔ pan nɛ jɛ gar, cɛ na kun ala gaŋ gar dee di dan. Kɛn li̱pä dee ni dee kɔn ɛ wä cikɛ wä nyuur tekɛ li̱pä dee. Li̱pä kɛ dee kɛn kɛ wä nɛ ben dee mi nan bi luny jɔw kɛ Jɔŋley kɔn dee kɛ lu mi dan yan Jɔŋley. Dee gat tɛ kɔn thar Jubɛ ama yɔr kɛ nan thar Jubɛ nan dee käpä kɛn in Jubɛ. Ko dee kɛɛliw ya naŋ Jɔŋley. Dee kɛɛliw ya naŋ Jɔŋley. Ma dee män mäc bop bop dee ya naŋ Jɔŋley. Te di kuakä la nyɔk ri jɔw mäc. Naŋ kɛ kɛ. Jɛn wa dee duɔn kɛ Bar kɛ Dhal ɛ wuluny. Ko thilɛ dee Jɔŋley. Ko thilɛ dee Jubɛ. Ko dee kul duɔn kɛ Bar kɛ Dhal ɛ wuluny. La dee dan dee ca ben wa recruit. Gaat Bar kɛ Dhal kɛnɛ gaat tɛt dee ca dee ci wä thɔŋ mi cuɔk kɛ nyɔk luny ni jɔw. Mɛ a dee ŋuɔ̱c cuɔn yɛ lip. Kɔ lip lɔ a bɛ ben kä bä, kä bä, kä bä. Mɛ cikɛ bä dee Panjari lɔ kä ca däŋ. Te dee Panjari dee ca wun ca kuŋ nuɔ̱ɔ̱r ti kɔn ni wec kɛ kɛn bi yiëë kärɔ diɛn bi nuɔ̱ɔ̱r kɔ yiëë kärɔ. Ca dee diɛn kɛn ca nyɔk kɛ pull out kɛn tɛ̈t. Ca kɛ naŋ Bintiw wä tɛ̈t di. Kɔ ŋa̱ckɛ Bintiw, ŋa̱ckɛ Bul, a bum kɛ ŋa̱ckɛ rɔ wä ji̱, wä nuɔ̱ɔ̱r a gɛy kɛ dämandiɛn duɔ̱ɔ̱r mɛ te dämandiɛn mɛ nakɛ ba gɛy liaakɛn. Ŋa̱ckɛ jɛ kɛn ɣöö cäŋ ca bo̱o̱m Bul, thi nuɔɔr mi bi riet. Cäŋ ca kɛ bo̱o̱m Bul, thi nuɔɔr mi jiɛɛn mi bi riet. Ba bo̱o̱n ni Bul bikɛ thuɔ̱k kä Bul, then bi wä kä Lee, bikɛ thuɔ̱k kä Lee, bi wä kä Dɔk, bi thuɔ̱k kä Dɔk, bi wä kä Jagɛy. Ba däär ɛ Bintiw mɔ kɛɛliw. Naan ni bitdä. Nɛ ji̱ Bintiw. Car bi ɣɔr kärɔ̱diɛn bi la ruan, ɛ tɛ pee Bulä. Ɛ pee min ɛ pee lenä, ɛn ɛ jɔw mi. Pee mɛn ɛ pee Dɔk, kɛ nɛ Dɔk. Pee mɛn ɛ pee Jagɛy, kɛ Jagɛy. Pee mɛn ɛ pee Nyuɔŋ, kɛ Nyuɔŋ. Pee min ɛn ɛ pee Jikäny, kɛ Jikäny. Pee mɛn ɛ kɛn ɛ pee Ɣa̱a̱n, kɛ Ɣa̱a̱. All those things, banɛ kɛ run kɛnɛ muɔlä, banɛ wiɛ one by one, which is a bad kä kɔn. Te di panyɛ walɛ mɛ. Cɛ rɛy Bulä cɛ bo. Cɛ rɛy Bulä cɛ bo. Gua̱th ti buɔ̱m buɔ̱m kä Bul bɛ kä bo, bɛ kä bo, bɛ ku ben kɛ mɛ cakɛ piny. Ko kɛn ɛn a nuɔr, ɛn a nuɔr. A raan dɔaar kɛn ɛnɔ. Cɛ kɛ bo te di pany, ɛn Bul walɛ mɛ cɛ kɛ bo. Bul cɛ kɛ bo, biɛ guiy bi wä dɔ̱ŋ buunä, buunä rɛy Bulä. Buunä gua̱th di buɔ̱m buɔ̱m, pek a dɛ̈ɛ̈ŋ mi, gua̱th di buɔ̱m buɔ̱m kɛn in bo̱kɛ. Ɛn täädi bi rual bi kuɔn wä nɛ buunä Bul, buunä pemi, buunä, na cɛ buunä Bul. Cɛ buunä gua̱ kɛl kɛ Bul. Buunä kɛn Bul diaal. Bi tha̱a̱ŋ Bul wee ɣeec, ɛ ruacdiɛn kɛn nɛ kɛn Bul kuay, ɛ kɛ ruacdiɛn ɛ gɔk, ɛ kac lɔɔr, bɛ jiɔŋ in nyin in kɛ gar ɛ gɔr, gar ɛ gɔr tëë kɔn i̱ ci kɔk gui̱th mɛn ɛ kac. Nyin in jɛn kɛ Bul kɛɛliw. But kɛ ɣöö nɛnɛ, tanɛ kɛ thäy thäy, ɛ run ba param kɛl. Cieŋ ko̱r ɛmɛ, ji̱ Bintiɛw, according to mi guɛy ŋän, guɛy dä ŋän dɛŋ. Cäŋ bia lɛ wä kueth ni walɛ, kɛ bia lɛr jɔɔrɛ walɛ. Ba guɛy garä Bulä, ɛ kɛn ji̱ Bintiɛw ti ŋuan. Ji̱ Bintiɛw ti ŋuan, ba guɛy garä Bulä ɛ kɛn. Ca bi guiy ni ɛ ko̱r ɛmɛ, ɛ ko̱r an kɔn ji̱ Bintiɛw. No. Ba guɛy garä Bulä kɛn. Bikɛ wä ko̱r gan Bulä. But cɛ gan Bul mi wä thuɔ̱k kä Bul. Bɛ boy yɛn dɔk. Yɛn dɔk ti kɔn kuɛl a budä kɔn ji̱ kumɛ. Bɛ yɛ bɔ. Ca ɣɔn mëëdan tiak example mi gɔaa. Ca ɣɔn mëëdan. Ɛ ji̱ Wulaŋ. Cikɛ wee ko̱r Nasir ɛmɔ cakɔ te thi̱n ko̱r ɛmɔ ko̱r ji̱ wä ko̱r ɛmɔ ko̱r ji̱ Nasir. Cu ji̱ Wulaŋ ti ŋuan cukɛ wee kɔn ji̱ Wulaŋ cakɔ te thi̱n. Cu yiëth kɛ ji̱ Nasir kä kɔn cuɔn duɔr ca la kuɔr ni. But ji̱ Wulaŋ ti ŋuan bä ti tɔ̱ cap cukɛ kɛɛl kɛ ji̱ Nasir. But politician ni kɛ nɛy ti kɔn ni kɛn tëë mi nɛn kɛ kɛ ji̱ Wulaŋ cu wä bi ti cakɔ te thi̱n. Walɛ mɛ. Cɛ riet cɛ ko̱r yɛ riet Wulaŋ mëë cɛ wä jɛ thil na kɛ Nasir cɛ ko̱r yɛ Wulaŋ. Tɛt ji̱ Wulaŋ te ko̱r. Nɛ ruac nɛ mɛ gaat Wulaŋ kɛn li̱th ɛn te di. Kɛn li̱th. Kä mëë ya na Baron Bulɛ na nɛy ti kɔn te kä Jubɛ ɛ ji̱ Wulaŋ ɛ kɔn ɛ muthalmin. Ɛn te di mɛ cɛ riɛl kɛ. Tut Kawnä. Ŋuɛn mɔny tuilä. Ba kɛ mɛ te di pany ɛ bok nɛ ɛ bok ɛn dee kulɛ bo̱o̱r rɛy bulä mɔ, dee wä bo̱o̱r nɛ rɛy bulä mɔ. Dee wä bo̱o̱r nɛ ca bulä mɔ ŋu. Bä duŋ thilɛ wun nɛ Kuoth ɛmɛ nakä ni Nuɔrä. Kä ma wan ɣɔɔ tin dhɔl kɔn ci wä yiëth kɛ. Dee kɛ la wa go̱rä kɛn. Ka wä dɔk is a government. Cu tap bilio ka wä dɔk is a government. Cu duɔr kueŋ lɛp dämɛ ka lar. Ka yɔ dɔk cɛ wä dɔk bä kɛ bo̱o̱ bä. Cɛ wä dɔk bä kɛ nä bä ka yɔ dɔk is a government. No. Tɛkɛ dɔk ti wä cieŋ ran kɔn government but cɛ dɔk diaal. Nɛ ji̱ Pan Gak tɛn i̱ but ɛ kɔn government bä ti tɛn ɛ wä ti ji̱ Pan Gak mi tɛ ma päth nan ɛ pay no̱o̱ŋ kä kɔk ɛ Pan Gak. Ɛ jɛn ɛ government bä. Ɛn ɛ na tekɛ kɛ ni ti jiɛ. Ciɛ dɔk kärɔ̱diɛn cu wä lat ni dɔk cu i̱ wä kap wi̱i̱du. Kɛ biɛ kap wi̱i̱ dɔk. Ciɛ dɔk diaal. Tɛkɛ dɔk ti jiɛ tɛ dɔk ti gɔw. Tɛ ji̱ Pan Gak ti jiɛ tɛ ji̱ Pan Gak ti gɔw. Tɛkɛ Lɔw ti jiɛ kɛ Lɔw ti gɔw. Tɛkɛ Gaajiö ti jiɛ kɛ Gaajiö ti gɔw. Anywhere mi but wi̱i̱ kä dhɔran tɛ ni jiɛ tɛ ni ti gɔw. Tɛ ley ti gɔw tɛ ley ti jiɛ. So thilɛ ram kɛl ma bi ɛ kueŋ wi̱i̱dɛ ɛ ciɛ nyaŋ wuti ɛ kɛn in jiɛ ni kɛn thil kɛ jɛ. Kä ciɛ bi jiɛ lɛpdä. Kä ciɛ bi kueŋ lɛpdä. Ku ŋa̱c jiɛ wun ɛnɛ ɛn kumɛ puɔ̱nydɛ ɛn ja̱ŋ puɔ̱nydɛ cɛ kä kɔ tɛ ni cam jiɛ ti ɛ kɔ. Ɛ rɛydan kɔn Nuɔrä diaal cikɛ thok duël kɛl. Cu wä ca dɔk lat kɛ wä bɛ korak kä ji̱ känä wä. Thilɛ dɔk ti a thilɛ ni kɛ ti wä dɔk ti a tɛk kɛl kɛ kum kɛ nyɛ. Ka wä nɔ. Lat ni wä bɛ cop rɛy dɔk. Kä bɛ cop rɛy nyuɔ̱ŋ. Kä bɛ cop rɛy lenä. Dɔk tëë kɔn ci wä cäŋɛ dan tëë ci wä kɔn kumɛ. Kɛ tekɛ thi̱n kä Pan Gak bä. Min tëë wur in cɔalɛ Johnson tëë thuk yiër jɛn raan kumɛ. Nä ji̱ Pan Gak. Min tëë kɛ rɛy Gaajiök ni mɛ. Nak na ram pay na ni rɛy lɔkä. Ma gal lɔkä. Ma bo̱th dhɔl ɛ wur lɔkä. Ma bo̱th dhɔl ya wur jäŋɛ. Ma ɛ lɔa mi tlɔ jɛ kuän. Mi go̱l lɔ jɛ ni miɛl. Tɛ wal kɛ ti kɔl a tuɔm kɛ ni jɛ thi gua̱dɛ kɛ jiɛ thi̱n kɔ tɛkɛ diabetes. Wal a tuɔm ni thi gua̱dɛ kɛ jiɛ thi̱n. So yɛ wä cɔrɔ ni a kɛ kumɛ kɔ ba kɔl mɛ kɛ yɛ ti kɔ ɛ wal. Ti tiek kɛ jɛ nɔnɔ ŋa̱c kɛ jɛ nɔnɔ ca yɛ kui̱c ɛ cam jɛ mi go̱n puɔ̱nydɛ. Cɛ diɛɛr gɔ̱dɛ li̱w kɛ kui̱ gaat Nuɔrä mɔ ɛŋɛ kɛ tham. Mi nan kual a bä kuën yɛ wä di mɛ tuɔɔrɛ yɛ bulä mɛ. Yɛn gaat Bentiu diaal naŋ jɛ serious. I̱ ca bi kuɔth kam ni kun. Ba gaat Bentiu ti kiɛn ba kɛ naŋ wiaa yiëë gaat bulä. Cuɔrɛ jɛ nhɔk. Ciɛ mi a lar kä gaat lɔkä wä yiëë kärɔ̱diɛn cuɔrɛ jɛ nhɔk yɛn gaat Bentiu. Ku te pany bɛ gaay wä naŋ wä ni mi mä mɔ gat lenä. Kɛ bɛ gaay wä naŋ mä mɔ gat dɔk. Kɛ bɛ dhabit wä naŋ mä mɔ gat nyuɔŋ. Kɛ bɛ dhabit wä naŋ mä mɔ wur ɣa̱a̱nä. Kɛ bɛ dhabit wä naŋ mä mɔ wur Jikäny. Jikäny gat rɛ kɛ bɛ jiö wärɛ. Wärɛ wä nyieny ni kɛ bul. Bä bi bul kulɛ wä ca kɔ bɛnä. A cie nyaŋu a jɛn bɛ lät nɔ. Ŋa̱r ɛmɔ ŋot ɛ kärɛ na ŋa̱r. Let us pay attention, yɛn ji̱ Bentiu, let pay attention. Kuɔmä cɛ ŋa̱r kä Nasir. Kä cɛ ŋa̱r kä Pan Gak. Kä cɛ bɛ ŋa̱r rɛy lɔkä. Wanɔ cɛ dɛ ŋa̱r kä Bentiu. Kä cɛ ŋa̱ny jɛ luäŋ ɛ Nuɔrä. Bar kɛ wä banɛ kulɛ miɛɛr kä mɛ cɛ ŋu mi. Cuɔnɛ bi cɛ kɛ thɔl ɛ cam nɛy diaal. Cu na kulɛ miɛɛr kä cakɛ thɔl. Kä cɛ kɛ cam ɛ gat da̱ŋ wäl diaal. Cualkɛ kɛ thok Jalap nä ashara rujal al bulaha. Bulaha tɔ kɛ dɔar. Ca wä nɛy da̱ŋ wäl ti dɔar. Kuɛ Arab kac ɛ thɔl. Bɛ wen ɛnɛ bɛ biɛt. Ba Arab nyɔk kac ɛ thɔl bɛ biɛt. Ba Arab nyɔk kac ɛ thɔl bɛ biɛt. Ci mani mi yar ci ram wä liɛŋ ku kac gar ya kac, gar ya kac thɔl. Bɛ ram ku la wee mani ŋin bɛ ya kac thɔl. Mani ŋin bɛ ya kac thɔl. Ɛ jɛ nan ban ti thin. And we don't want that to happen. Canɛ jɛ go̱o̱r ɛn wä ni kɛ. Canɛ jɛ go̱o̱r kä cuɔrɛ jɛ go̱o̱r yɛn gaat Bentiu. Ɛ bɛ rɔ nyɔk kɛ tuɔɔ. Mɛ jɛ tuɔɔ mëë dan. Kui̱ mi kä Nasir. Ca bɛ tɔ̱ ji̱ Pangak. Ji̱ Pangak ni tëë kɔn ni nak kɛ na tëë kap kɛ kum di nan tëë ba burä kä dial kɛ gar Jizira. Jɛ lar yɛ gɔaa bɛ yɛn dɔ̱ŋ ka kɔ lar bat bɛ lar yɛ frankly. Ni tëë kɔn ni nak kɛ na kä Pangak dak gat tëë kɔn ti piny. Tëë duay kɛ na mac ba pom ba käp kɛ gar Pangak. Kɛ gar Pangak ti jɛ Kitgwang. Ya da̱a̱k Kitgwang. Tekɛ gurɛpisi kɛ IO. Ku kɔn cuɔn jɛ la kuɔr ni duɔr mi ci mi jiɛ cuɔr jɛ la kuɔr ni ɛ banɛ wä la jɛ kɛ ni thuk wa banɛ kɛ la nɛ wä thuk wa banɛ kɛ la thuk. Ɛ kɛn da̱k kɛ Pangak. Kä kɛn da̱k kɛ gaa la te diaal ɛ kɔn. Kɛn ɛ thil ŋa̱c kɛ ciöt kiɛ ŋa̱c kɛ kɛn ɛ kɛn pom in tɛt di. Cikɛ tɛt. Cikɛ tɛt. Liɛŋɛ jɛ gɔaa yɛn wärä. Nɛ ŋa la biɛrɛ ca ila kɛ nu tɛt cikɛ tɛt te kɔn nak kɛ ji̱ Pangak. Yes, gaa yɛ tɛt. Yes, gaa yɛ tɛt. Ɛ gari cɔal i̱ Parom i̱ tɛt. Lakini tɛ nak kɛ na bi Parom kulɛ bä keny bi ka Parom kulɛ bä jal wäth na gan. Wäth gan kulɛ bä kueth. Gat iliw. Kɛ gat Pangak. Kɛ gat Pangak. Ti ben kɛl kɛ Mabor kɛnɛ gat Lɔkä ti jäl kɛl kɛ Mabor kɛnɛ Mabor dhɔl. Tɛ gat Pangak, tɛ gat Lɔkä, tɛ gat Bentiu, tɛ gat Nasir, tɛ kɔn car ti car ti jiɛn a Kitgwang. Group dan ci jiɛn kɛl kɛ Mabor dhɔl a Kitgwang. Tɛ group tɛ ba burä mɛ nɛ na. Let us be very frank. Gat Pangak. Nɛy tëë kɔn ɛ ba na bɛ na ciaŋ ëëdan. Kä Köpɛ. Kɛ gat Köpɛ ma bä dhɔl ɛ wul Lɔkä. Nɛy tëë ŋuɔ̱t kɛ na kɛ dhɔl Lɔkä. Nɛy tëë nak kɛ na rɛy gan wäär ɛ liɛŋ ɛ ca män ŋuɔ̱t kä ca gaat ŋuɔ̱t kɛ gaat Nuɔrä. Jiɛc kɛ kɛɛl kɛ gaat tɛ̈r. Ko̱ gat kɔn ŋuɔ̱t kɛ na kɛ nɛy tëë kä yio̱t. Jiɛc te kä yio̱t ni kur lɛ cɔl ɛ jiɛc ci lam ni ti kɔn kual lɛ cɔl te kä yio̱t kɛn ni ŋuɔ̱t kɛn a kɛn. Kä kɛn kä yio̱t mɛ caŋ walɛ nɔ gat yio̱t ba kɛ ŋuɔ̱t. Ko duŋ ta lɔ gat yio̱t de wä jiɛc mɛ ci nɛ go̱r jiɛc mɛ ŋun na ci nɛ go̱r. Kɛ liw jiɛc ca bi naŋ ram kɛ liw jiɛc mɛ ŋun na ci nɛ go̱r. But cukɛ biɛt ko tɛ gat yio̱t ti thin. Tɛt mi jɛ wä Bentiu wɛ. Bia jiɛ run ko̱r mɛ tɛ gat Bul ti thin. Ko̱r mɛ bia jiɛ run tɛ gat Bul ti thin ti kua ko̱r kua dɛ rak kɛn. Jal comment du ka̱ nɛn. Tiŋ jori de comment ka comment du ka̱ nɛn. Nyɔk kɛ gɔ̱a̱r. Dɔ̱ŋ cɛ wä nhiam. Min dee lar yɛ. Jal kɛ i̱ biɛl nyɔk kɛ gɔ̱a̱r ɛn comment. Kɛ comment ci guic kɛ la gua̱a̱r dɛ bɔ. Kɔn in jaŋ banɛ kɔ jiɛn nɛ kɔn banɛ jaŋ kulɛ kɛ jiɛ. Wanɛ bur go̱o̱r ni jaŋ canɛ jɛ bi jiɛ. But banɛ go̱o̱r ni gar ti kɔn ti te nhiam dan ti kɔn kua jaŋ la gaŋ kɛn. Ciɛ mɛ ciɛ jiɔ pan ciɔ nas. Ka thin kɛ list kɛ dɛ gan di dial ka thin kɛ list. Ɛ kɛlɛ kɛ list kä ŋa. Kɛ nɛy ti kɔn kä thok kɛ nɛy nyin tiɛnɛ. Ti kɔn ti tutu piny na wunɛ mi. Ɛ kɛ nɛy kɛlɛ kɛ list kä ŋa ti bä list diɛn bɛ go̱r kä bɛ jiɛ. Kɛ garɛ Bentiu, garɛ Pangak kärɛw, kɛ garɛ Jikäny kärɛ kä diɔk. Pangak kä diɔk, garɛ Jikäny kä diɔk. Kɛ garɛ Bentiu. Bä kɛ jiɛthin nɛy ti kɔn kɔakɛ na. Ban ba bɛ lar jɛ yɛ. Ɛ ɣöö Ca Bul ca kä ma. Ca Bul ca kä ma. Ɛ kum ɛ ja̱a̱ŋ. Thiŋ a detail ti nyin gɔw. Thiŋ a detail ɔ ci wurɛ lat. Thiŋ a detail mi ca kɛ ja̱a̱ŋ nyɔk kɛ juɔc jɔw. Kɛ ca juɔc ni kɛ ja̱a̱ŋ kuɔm boni mi a boni kɛ. Tɛkɛ mi a lɛl kɛn puc dɔŋ tɛ mi gɔaa mɛ lɛl kɛn ca kulɛ bä bä. Kua kɛ lo̱w bikɛ wä nhiam. Tɛ thin nɔnɔ. So lakin mi dee my compare in dee kaŋa, compare in kulɛ ben kaŋa, ɛŋɛn nɛnɛ yɛn gaat Bentiu diaal. Koro mi wia tha̱a̱ jɛn kä border ja̱a̱n kä ni cuk rɛydu. Koro mɛ wia tha̱a̱ jɛ ni kä border a kä ni bɛ rɛydun. Kor mɛ nuŋ kɛ ja̱a̱ŋ kä bar mɛ bä kä Warabɛ. Wia tha̱a̱ jɛ kɛn mɛ bä ka biɛm nɔmɛ wia tha̱a̱ kɛ ŋur kɛn bɛ rɛydun. Raan mi dee kɛ preparation biɛ ŋa ŋut ɛ kɛn ben kä ji̱. Cuɔl yɛ bɛ nuŋ kä Jarɔ ben. No. Mi ciɛ kɛ mi can lɛl. Kä Nasir mi la bun nɛ kä Jarɔ ben in ja̱a̱ŋ. Yɛ kɛ kɛ Nasir nan ja̱a̱ŋ mɛ mi ca kä wä liif ni dhɔr in cɔal ɛ nɛ pee mi thieen kɛ dhɔr mi cɔal di. Dhɔr mi thiee kɛ ba liɛt ɛ gua̱a̱th te dee thi̱n mëë dan tekɛ thi̱n. Duŋ ca kɛ liɛt thi̱n ni dan ni kä border ja̱a̱nä. Diɛw jɛ ja̱a̱ŋ cikɛ dee ben. Diɛw jɛ ja̱a̱ŋ cikɛ dee ben ni dan dee kɛ dual di ŋa̱c kɛn te na kä border di ŋa̱c ba kä wä na ma gat kiɛn. Mëë ci ko̱r lɔ kä tuɔɔk bä ni mëë ca ŋa̱c ɣöö ja̱a̱ŋ jɛ dee move nä cɛ jiɛɛn cɛ move nä kä Jubɛ. Mi ca kɛ bɛ päth ni kam mi buɔɔr mi cɛ nuɔ̱ɔ̱r yɛn America ca kɛ bɛ päth ni kam mi buɔɔr ni dan kɛ kɛ ni cop ni kä yio̱t ca kɛ bɛ gaŋ ni kä yio̱t ca päth ni kam buɔɔr cikɛ dee jiɛn mi dee kɛ cop kä dɔmɛ mi ca kɛ päth ni kä dɔmɛ cikɛ dee cop kä Nasir kä cikɛ dee wä rɛy Ulaŋ. Kä mi ca kɛ bɛ päth ni dan ni rɛy lɔ kä ni wä ni mi ca kɛ bɛ ŋa̱th ni kä border jan kura mi ti kura la wuth kä border. Mi ti kor kɛ la wuth kä border ko bia ko lo nyin kä border yɛn jɛ. Gua mi ci thiek kɛ nɛ ko. Ba canɛ jɛ lät. Liɛm ni jɛ rɛy gan rɛy cieŋ ban kor bi wee cɛ gaat ŋuɔ̱t kä cɛ man ŋuɔ̱t. Mi go̱r kɔnɛ mi cɛ tuɔɔk te pany rɛy Bentiu gaat Bentiu wia nhiam wia kä border. Ma cä ral liɛŋ a jɛ gɔaa wia nhiam wia kä border ja̱a̱nä yɛn ji̱ Bentiu diaal a jɛ thil wä ca wä ŋän le jɛ thil wä ca wä ŋän nyɔŋ jɛ thil wä ca wä nɛnɛ ŋän ɣaa ŋän wuraanä a jɛ thil wä ca wä nɛnɛ ŋän wut. Dɔk wia yɛn diaal wia nyuɔr a guäth kɛl liɛp a jɛ guäth kɛl. Differences ni kun kueŋ kä ko bɛ ben a yɛn diaal. Differences ni kun kueŋ kä gäkä wia liɛp a jɛ kä border in jaŋ. Mi kärɛ ben kä ɣɔɔ mi wee ben kä bia ri bɛ ko jɛ kä border. Mi wee thil bia wä jɛ kä border. So wee nyuɔr kä border mi kärɛ ben kä ɣɔɔ bia lo ciɛ ni kun mi wee ben bia rom jɛ kä border. Wia ni kä border puk inan border a puk inan wia nyuɔr ni thin kä border Bar Kadhal ni kä border a puk wia nyuɔr ni thin. Wia ni kä border wia nyuɔr ni thin ni kä border a puk. Ko̱r thilɛ blame. Ko̱r thilɛ blame raan ci raan blame. Mëë dan yɛn ci ŋu yanɛ kɔn pal ko̱r yɛn ci ŋu yanɛ kɔn pal ko̱r ko̱r thilɛ blame. Jɛn kɛn jak la wum kɛn kɛn yal ba nyin kiɛn kam ni kiɛn ba kɛ päl ba wä guɛy ni nuɔr. That's my message to ji̱ Bentiu. Ko̱r mi ca riɛr yɛ. Kan ko̱r ca riɛr yɛ ji̱ Bentiu. Ca riɛr yɛ ko̱r yɛ ji̱ Bentiu. Cɛ bi la thok duel kɛl bɛ la yɛn diaal. Peter Gatluak cɛ bi wä kä riɛt duŋ mɔ. Riɛt mɔ, riɛt ram mɔ mi nyuɔn ci lɔc juc nyuɔn. Lɔc juc nyuɔn whether ji̱n dhol Bentiu, Peter Gatluak, whether ji̱n dhol Lɔkä, whether ji̱n dhol Pangak, whether ji̱n dhol Jikäny, lɔc juc nyuɔn. Riɛt ram mɔ nyuɔn. Ko wur mi nyuɔn na wul anɔ kä ŋu mɔ ŋu cɛ lɛl nɛ mɛ ko ci nyuɔn. Ko duali. Ci dual duɔ̱ɔ̱r kä ŋu ma jɛ kuec jɛ kɛ rɔ ma ŋu jɛ ni bum ni wän. Ɛ riɛ ram ɛ nyuɔn. Ŋän ca dee wä nɛ bul, bul ca wä nɛ nɛ ɛ kɛ nyi kɛ bum kɛ nɔ. Ɛ riɛ ram ɛ nyuɔn ɛnɔ. Ma cɛ nyuɔn, cɛ nyuɔn, cɛ dual. Bä wee, ma lɔw kɛ nyi kɛ rɔ ji̱ jɛ kɛ lɔw, cɛ dual ɛnɔ. Ɛ jɛ ji̱ jɛ kɛ jɛ kɛ ji̱ Pangak, cɛ dual ɛnɔ. Dual kɛ nyuɔn, cu jɛ naŋ, ma biɛ kueŋ kä first priority kä nyin gɔrɔ du. No, ɛ nyuɔn. Kuŋ cäŋ lo̱w ji̱ duɔ̱ɔ̱r ya wä nak kɛ cɛ nɔn ba nän ji̱. Kä cɛ dee nɔ bi nɛ go̱o̱r bi ŋä nan tekɛ ŋä successful. Mi tɛ mi lo̱w kä bul. Lɛni jɛ kɛ bi rɛy Bentiu bi la successful person kɛ bi la successful mi gɔaa ba inɛ na ci succeed ci Tut Kɛw yɛ leny. Lɛni mi leny mi lar kɛ Tut Kɛw. Mi gɔaa lɛni mi gɔaa mi leny mi lar kɛ ŋa̱ rɛ diɛn. Lɛni mi gɔaa diɛn ba ikun nɛ na ci succeed. Ci bu li̱p ni wä ni nɛ bi jiɛ yɛ kɛ ŋu no. Ci bi li̱p ni kɛ muɔ̱ŋ kɛ tham. Ci bi li̱p ni bi jiɛ yɛ kɛ ŋu no cɛ gɔaa. Carɔ ni cɛ bi naŋ nhiam. Ɛ boy ɛnɔ. Kä ŋä dee ŋɛ boy. Dee ŋä mi cɛ wä dee pany ɛn ji̱ Nathɛr ɛ kɛ wä nan kɛ ŋä ɛ ŋä kɛ dhol ba ɛ boy ɛnɔ kä ŋä. Mi wa but ɛ jɛ ji̱ kɛ kɛ lɔw ɛ boy kä ŋä. Mi wa but jɛ ji̱ kɛ kɛn bul ɛ boy kä ŋä. Ɛ dual. Ɛ ji̱ wur buɔc, ɛ ji̱ cieŋ buɔc, ji̱ nyam buɔc. Duɔ̱ɔ̱c jɛ ji̱ kɛ kɛn cieŋ nyaŋ wuk kɛ wä ji̱n buɔc. Kuɔmi ji̱n ɛ buɔc di wä ni nɛ ko̱r ɛ bä te thi̱n. Banɛ tɛr. Whether banɛ jiɛn ni rɛy ji̱ käny banɛ jiɛn ni lui̱ banɛ wä ko̱r ɛmɔ. Ɛ wur mɛ guɛth ɛnɔ. Lakin buɔc, walai, ɛ ciɛ nyaŋu, mɛ dee ca rɛ kɛ gɔlɛ ni, ca wä yɛn cuɔr wä thin, ca bä kɛ dual lo, min dual kɛ ji̱. Bi kulɛ, bi ku na wä blame kɛ tëë wal. No, it's not. Ŋän mi nhɔakä ji̱ käny bɛ lar yɛ gɔaa. Mi nhɔakä ji̱ käny. Kä ji̱ käny. Mi nhɔakä ji̱ käny. Especially Gaajiök mi nhɔakä kɛ. Gaajiök cieŋ ca kɛ lät kä mi jiɛ ŋa̱ la luakä ji̱ kɛn. Gaajiök duŋ ca diɛn luäk kä rɔ̱diɛn. Rɛy Gaajiök na dee thil raan. Gaajiök mi ca rɔ luäk kä rɔ̱diɛn, mi ca diɛn, mi ca tëë wulɛ ala päl kä kɛn. Ca te tɛɛrä kiɛn ca kɛ päl. Kɔn Nathɛr ca dee luäŋ. Ko̱tɛ kɛ te tɛɛrä kam ni kiɛn ba ji̱ käny ɛ Gaajiök na tokɛ thut wälä. Ca kɔn Nathɛr ca dee luäŋ kɛn. Ko̱tɛ kɛ Nathɛr ba Nathɛr ca dee luäŋ kɛn. Dee riɛl dee yio̱o̱k kä rɔ̱diɛn. But kɛ ɣöö kɛn Gaajiök la päl kɛ tɛɛrä kiɛn mi ci kɛ tɛɛr kɛ rɔ̱diɛn. Gaajiök nyɔkɛ liɛŋ a gɔaa ji̱ Nuɔrä mɔ. Ca moc ni Gaajiök support ɛ ba kamä Gaajiök tɛ ba no cɛ nyɛ la dɛrɛ thuɔ. Kɛ ɣöö cɛ guic yɛn Nuɔrä diaal. Gaajiök la päl kɛ nyin kam nɛ kiɛn mi ci kɛ tɛɛr gua̱n tɛɛr. Gaajiök la pal kɛ nyin kam nɛ kiɛn mi ci te gua̱n tɛɛr. Cäŋ nɛ nyin mi ci rɔ ru marɛ Gaajiök mi Gaajiök mi ci rɔ marɛ ba ɛ yiram bu dɔrɛ mi kɛlɛ kɛ ko Gaajiök mi kɛlɛ kɛ la wa kɛ pɛlɛ kɛn mi tekɛ gua̱n tɛɛr. Lani cɛ cieŋ kɛl Gaajiök ŋa̱c yɛ tekɛ kɛm ŋa̱c kɛ Gaajiök. Gaajiök mi ci kɛ jiɛ lar kɛ nyin kiɛ lar kɛ nyin kiɛ lar Gaajiök. Gaajiök cu diɛɛr ram mi te Khartoum mi ruac mi lat nyin kɛ Khartoum cu lat diɛɛr kɛ jɛ. Cu lat kɛ rat diɛn kɛ social media ram la lat ni interest cu diɛɛr jɛ. Ji̱n gui̱ni mi gui̱ ji̱n waŋdu kä liŋ ni mi liŋ ji̱th ku gɔaa bi ji̱th pal piny diɛɛr liŋ. Ram mi interest ɛ weni kɛ. Dɛŋ mɔ ruac kɛ interest mi ci mɔ jɛn mi ca Nuɔrä support ma ba gui̱ nan dɛŋ interest naŋ ɛni kɛ. Mi takɛ interest mi lial ni jɛ kɛ piny ni ni tëë mi lial ma bɛ jɔ interest thilɛ mi jɔc rɛy tëëkä. Thilɛ mi jɔc. Mi lɛ ni wä ca Nuɔrä ca kɛ support ma gua wal di rɔ moc kɛ gua. Ŋa̱c jɛ politician ti go̱r ŋä kɛn. Ŋa̱c jɛ politician ti ruac kɛ ŋä ti go̱r ŋä kɛn dee ŋä mar kɛ part na kiɛn la wa lo̱n kɛn la jiɔ ra ŋä dun Nuɔrä mi kärɛ thuɔ thilɛ party bi bä wä thin. Dee jiöni yɛ yɛn. Dee jiöni yɛ yɛn. Min bä lar yɛ ŋän diɛn. Bä jiöni yɛ yɛn. Naŋnɛ example duŋ ji̱, duŋ Gaajiök. Nɔ Gaajiök mi yikɛ tekɛ mɛy kɛlɛ kɛ raan. Pal kɛ mɛ cak kɛ nä kiɛn bala nä mɛy kɛl diɛn kɛ raan. Naŋnɛ jɛ style mɛ kä Gaajiök. Ɔ Gaajiök cieŋ tekɛ rɛy dun. Mi ci dun ɛ ben walɛ lap kɛn Gaajiök ba rɔ unite. Ku Gaajiök cieŋ la̱t kɛ duɔ̱ɔ̱r ɛ kɛn. Mi cɛ wä ben dunia wala dunia Gaajiök ba rɔ unite Gaajiök. Cieŋ tekɛ mɛ cakɛl ni ba kɛ pälɛ kɛn ba yuɔr thɔŋ ba rɔ unite kɛ interest Gaajiök. Interest diɛn as Gaajiök. Mi ŋa community Gaajiök as interest diɛn Gaajiök. Ba difference ni kɛ päl ba rɔ unite kɛ interest diɛn as Gaajiök. That's the best. Thing kɛ Gaa-jiök mɛ cäŋ ni Gaa-jiök mi kui̱ ɛn ɔnɔ dɔ̱ŋ nɛn kɛ jɛ. Ɛn ɛ to pɛl nɛn ɛ kɔn ɛ to kiɛn wi̱c nɛ ɛ gɔaa Gaa-jiök mi gɔaa kä kɛ. Mi gɔaa kä Gaa-jiök wä mi cikɛ tekɛ difference kä ci a dup ben nhiamdiɛn ba difference ni kiɛn wa thɔŋɔ. Ba la ni into eriɛn as Gaa-jiök as ji̱ käny. As Gaa-jiök Kiir gaat Kiir ba rɔ liɛn lap kɛ. Jiök Kiir bɛ duel lap ruacdɛ. Kɛ jiök Kiir ciɛ dee wän kɛ pɛl. Mɛ pɛl bɛ pɛl ɛn wal. But kɔn tha̱a̱ŋ a ka̱m ni ɣöö ëë ciɛ nyɛ wiaa mɛ kɔn lar, ëë ciɛ nyɛ wiaa ŋot kɔn bo̱, ëë ciɛ nyɛ wiaa ŋot kɔn yɔr, ëë ciɛ nyɛ wiaa ŋot kɔn lɛl, ëë ciɛ nyɛ wiaa mɛn kɔn lɛl. Ŋuɔ̱n ɛ thi̱n. But Gaa-jiök cikɛ jiɛn thi̱n do̱r mɛ ci ben kɛn kä ɣöö Gaa-jiök. Yɛn a Gaa-jiök thek kä ka̱ŋ ni. Yɛn a Gaa-jiök thek kä thun duel nyiŋɛ, nyiŋɛ kä rɔ̱t nyiŋɛ. But Gaa-jiök mɔ kɛ wi̱c ɛn cɛ kä lo̱k kɛn. Mi ya dup ben ba difference ni kiɛn päl. Ŋuɔ̱n a thi̱n kä Pangak. Ŋuɔ̱n a thi̱n kä rɛy Lɔkä. Ŋuɔ̱n a thi̱n rɛy Bentiu. Kɔn gua̱th dan diɔ̱k iti. Ŋuɔ̱n a thi̱n. Ca raan ɛnä ɛ thiäŋ mëëdan, ca raan ɛnä ɛ lak mëëdan, ca raan ɛnä mëëdan ɛ ko̱r ɛmɛ kɔn thiäŋ kä tɛr nɛy, ko̱r ɛmɛ kɔn lak tɛr nɛy, ko̱r ɛmɛ kɔn Gawäär mi ken ɛ wä thi̱n cɛ dee mɛ kua bi nɛ pal kɛ lak, ko̱r ɛ bi nɛ pal kɛ Gawäär mɛ kɛn Gawäär ba pal kɛ, ko̱r ɛmɛ mɛ kɛn thiäŋ ca bi nɛ pal kɛ. A jiɛn tɛ kɔn min pen kɔn wä kä Pangak. The same thing rɛy Bentiu, ɛ ko̱r ɛmɛ ko̱r Bulä, ɛ ba ji̱ kä kɛn Bul, Bul ca ŋu kɔn lɛl kɛn, ca mɛ kɔn lɛl tul ca wä individual, ŋuɛn individual, cäŋ ca rɛ kä ti jiɛ kɛn, kueŋ kä go̱o̱lä, muaŋ kɛ thɔm, muaŋ kɛ thɔm, kɛ thɔm kɛ 10 minutes bä lɛt. Cäŋ ca ti jiɛ lɛl tul ca wä kɛn nyin, tul ca wä lɔ, tul ca wä kɛn. Ca ti jiɛ lɛl ŋuɛn mɔny tuil kɛ nyin ŋuɛn mɔny tuil. Kɛn group dɛ, cikɛ Bul diaal. Tɛ Bul gɔw, tɛ rɛydun tɛ yɛ kɛl ni kɛn a iwä, tɛ Bul gɔw tɛ yɛ kɛl kɛ White Army, tɛ Bul gɔw tɛ yɛ kɛl, tɛ Bul gɔw gua̱th diaal. Cikɛ Bul lon ti kɔn nɛ tul kɛw nɛ kɛn kɔn, ko yikɛ tɛ kä thuri cɛ kɛn ba kap ni kɛn. Gaa-jiök mɛ a ŋa̱c kɛn ɣöö wur in cɔal ɛ Gatɣööth May. Wun la nɛn jɛ Gatɣööth kua Krithian Bul ɛ di ɛ Gaa-jiök. Na Lamboth bi la mɛ Krithian Gaa-jiök, yɛn Gaa-jiök yɛn ca nhɔk ni jɛ Lamboth ciɛ raan diɛn. Ɛ Gatɣööth yɛn ciɛ raan diɛn, lakin mɔ jɛ Krithian kɛ nyin kɛ ti jiɛ Gaa-jiök jiök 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 jiök. Mat kä kɔn. Ey, cɛ kɔn gak kɛ Bul, cɛ kɔn gak kɛ Lee, cɛ kɔn gak kɛ Dɔk, ca kɔn lɛ kɛn Dɔk, ca kɔn lɛ kɛn Gaa-jiök, ca kɔn lɛ kɛn Bul. Palɛ jɛ nɛ walɛ mɛ. Ni ko̱r mɛ bee kɛ yɛ mɛ yɛn ji̱ Bentiu palɛ jɛ. Palɛ jɛ nɛ walɛ mɛ. Yɛn ji̱ Bentiu ko̱r mɛ i̱ ben kä yɛ mɛ. Palɛ jɛ kɛ ko̱r bee kɛ yɛ mɛ. Palɛ kɛ differences na. Ca juɔc kä yun mi ŋaw ca ŋu lel ŋaw ca governor ɛ ŋaw ŋu dee governor dee la ni dee la Bul ca governor ŋu dee jiɛn kä Jikanyo dee rɔ kä Bul bi la rɔ ni wala kɛn cɛ Bul ti ruac kɛ na. Governor nuŋ jɛ degree governor nan cɛ Bul cɛ kuany Bul. Governor nan cɛ kuany kuany Bul nuŋ jɛ kɛ degree. Governor nan nuŋ jɛ degree. Governor Jonglei cɛ kuany Lɔw nuŋ jɛ kɛ degree. Nuŋ jɛ kɛ wä dee ram nan mi na wunä. Governor nan te rɛy mi te rɛy mi te rɛy Jonglei. Nuŋ jɛ kɛ ba na wunä riɛ gaay kɛ rat yɛ mi a kuany kɛ cin kɛ ŋuin ca go̱o̱r kɛ ŋu nuŋ kɛ ba na wunä ca kɛ nuŋ kɛ wunä ca kɛ nɔ Lɔw. Ci kuany Lɔw governor ri kɔn. Governor Dollar nan cɛ kuany Gaa-jiök. Kä cɛ kuany Gaa-guaŋ ɛ ca wä Gaa-guaŋ ɛ ca ram kuany kɛ ri cual Dollar. Gaa-guaŋ mi kuany dee wut dee kuany Dollar kɛn Dollar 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 dee kuany ni kɛn Gaa-jiök. Gaa-jiök yɛn ikɛ pɛl. Ni ta jɛl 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 Dollar dee kuany Gaa-jiök. Cɛ yɛ wä cuŋ a pany ni cɛ bul wä cuŋ a pany ni Gaa-guaŋ ca dee kuany kɛn. Ni Gaa-guaŋ Gaa-guaŋ gua kual dap thin thuk dee bi ca dee kuany kɛn Gaa-guaŋ. Dollar nan ca dee kuany kɛn Gaa-guaŋ dee wun wun wur pany kɛn Gaa-guaŋ. Gaa-guaŋ a jiök wur yɛn la kɛn la Dollar. Ram mi wä rɔ mi kɛ ciör mi wä fake. Ram mi päl ni ciör ni ciör dee kɛn ciör guan cual yɛ duɔl. Ram päl ni ciör dee nhɔk di Gaa-jiök. Ram päl ni ciör dee. Dee nhɔk di Gaa-jiök. Kɛn Taban Deng Gai nan cia liŋ kueŋ kɛn kueŋ kɛn kueŋ kɛn kueŋ kɛn ji̱ kɛn guäth nan. Liŋ kɛ jɛ lɔrä. Taban Deng Gai finally. Guudɛ mi nan in kuɛ lɛl in Jubɛ liŋ jɛ gɔaa Taban Deng Gai guudɛ mi nan kɛn buay rɔl nyaŋ. Guudɛ mi nan kuɛ support kɛ yio̱w ti kɔn ti kɔak kɛn mäc kɛ yio̱w Taban Deng Gai. Yio̱w ti kɔn ti kɔak kɛn mäc kä dam theriɛ kɛ yio̱w Taban Deng Gai. Ti kɔn kuɛ lɛ kam ti tɔy in ɛ wur in cɔal ɛ buay rɔl nyaŋ kä hotel buay rɔl nyaŋ thil yio̱w. Tɔy kɛ jɛ kɛ yio̱w ɛ wur cɔal Taban Deng Gai. Ko Taban Deng Gai kɛnɛ ji̱ tɛn kɛ kɛɛl cɔal kɛ Royal Asset. Liɛŋ jɛ gɔaa yɛn wärä. Taban Deng Gai kɛnɛ Pagan kɛ wur cɔl mɛ jak a gɔɔt cɔl kɛ rɔ yal asset. Kɛnɛ kɛ gat luny kɛ gat Garaŋ. Kɛ cɔl ɛ gat Garaŋ ram kɛl Taban thin. Kɛ gat Garaŋ mɛ te pany ŋur kɛ kä wun nɛ ŋur kɛ ta̱a̱ diɛn kɛnɛ kɛ gat Garaŋ. Ɛn Taban Deng Gai kɛ wi̱i̱ yac Deng Ajak kɛ Pagan Amum kɛ Deng Alor kɛ ŋa kɛ ŋa tɔt cɔl kɛ mänɛ gat Ruth May cɔl kɛ rɔ yal asset. Kɛn yal a group kɛl. Group Kiir nan gol. Peter Gatluak, ci moc kɛ warning. That's my last warning to you. Bi ga̱raar yɛn gat kɔn ga̱raar cieŋ idan muk ri nyɔk ben man ji̱ ram na yirom mi ciötdä diɛn. Bi ga̱raar kä cowdä mi wa thuɔ̱n ni walɛ Peter Gatluak bi ga̱raar kä cowdä for good. Ci ri nyɔk ben kä cowdä bi gɔ̱a̱r thin. Ci lo̱k kä cow kɛ ti gɔ̱ri. Peter Gatluak mɛ ji̱ Nuäär ci lo̱k kä cow kɛ ti gɔ̱ri. Dɔ̱ŋ a ji̱n Peter Gal, dɔ̱ŋ a ji̱n Ŋuin Gatluak dan cäŋ dan kɔaŋ ga̱raar bi nyɔk ga̱raar ŋa̱c jɛ ji̱n ja̱ŋ bi nyɔk ga̱raar. Ko ji̱n ja̱ŋ ni kueth ni pul ni kueth ni Nuäärä mɛ a ji̱n ja̱ŋ. Lɛ Nuäärä cuarɛ jɛ nyɔk li̱i̱ ga̱raar mɛ a ja̱ŋ mi ci rɔ moc kɛ ci Nuäärä bɛ ga̱raar. Bɛ ga̱raar mi jɛ yɛ mi la jɛ yɛ kä diɛn kä prayer request ko bɛ cok rɔ kulɛ bɛ guic bɛ go̱r ci kɔn a friend ni. Ben ni jɛn kɔ bi gɔ̱a̱r kɔ bɛ kɛ jɔk raadiɛn. Kɔ ji̱n ma kɔn math kɔn ni raadiɛn ben kɛ jɔku. Ram mi cɛ math ni cɛ friend ni bɛ kɛ jɔk raadiɛn. Ni walɛ bɛ go̱r ni walɛ bɛ go̱r bɛ ga̱raar. Bɛ go̱r walɛ kɛ kɔmɛ nɛ ma kɔmɛ nɛ kɛ yar bɛ ga̱raar for good kɛ ko̱k ni lo̱ ram bi ram bɛ kueth kä cowda. Lo̱ wur ma bɛ kueth kä wur ti yiec cɛ nhɔk. Nɛ i̱ kueth ni wi̱c kä raŋ mana ji̱ ji̱n Nuɔr. Ku i̱ kueth ni wi̱c kä raŋ ɛ ji̱n ja̱ŋ. Ŋäcni thok Nuɔrä. Bi ga̱raar walɛ for good. Ŋa thuɔ̱k kɛ cow bi wä ga̱raar for good. Bi rɔ lɔ nyɔk ben kɛ Peter rɔ̱diɛn. Mɛ ji̱n Gatluak mɛ ŋuɛl bi raar Gatluak mɛ ŋuɛl diɛn ci mɔ Gatluak mɛ ŋuɛl mɛ mɔ yɛn kɛ kɛ Peter Gatluak mɛ ŋuɛl. Mɛ ji̱n ba cɔl Gatluak ji̱n Gatluak mɛ ŋuɛl kɛ ji̱n ja̱ŋ bi ga̱raar for good kɛ ji̱n jɔɔc wi̱c kä raŋ kä ji̱. Ya bɛ wi̱c for good cɛ cow bi nyɔk nin. Bɛ ga̱raar bɛ rɔ nyɔk mɔ ciötdä diɛn kɛ ji̱ Jubɛ ŋa̱c kɛ. So jɛn dee lar yɛn wɛn mɔ. Mɛn ba bɛ